lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htaˇ kaꞈ teˇ geh mvuhˇ haw hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh te ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw teˇ nyiˇ taw htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. 145 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawˇ ehˉ hiˉ te leh k'awˇ hpehꞈ ve yoˬ. 145 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawˇ ehˉ hiˉ te leh k'awˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ nyi ma haˆ haˆ maˇ zuhˆ puiˉ leh haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh, yawˇ te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw hk'e a, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ ehˉ 7 hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ ehˉ 7 hpehꞈ ve yoˬ. Ha k'aˉ puiˉ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui htaꞈ shu k'awꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, ngaˬ hui ha k'aˉ puiˉ ve k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve hk'e le maˇ heˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te ve pa taw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ce loꞈ e taˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ leh, venˇbaˆ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve, hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ te g'a leh, G'uiˬsha geh g'a vuiˇ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi venˇbaˆ awˬ hk'aw dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha geh k'awꞈ k'oꞈ e gaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ gu laˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, yawˇ haꞈ jaˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ G'uiˬsha lehˬ ha k'aˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ geh lo cawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ awˬ ta laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ gu taˉ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o k'o, ngaˬ hui 145 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawˇ ehˉ a shu htaˇ g'aw k'ai taˍ peuˬ ve hiˉ te leh k'awˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi bawˬ htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ htaꞈ ha k'aˉ jaˇ ve, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ htaꞈ gu taˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ ha k'aˉ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ leh, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ leh awˬ bon k'awꞈ te laˇ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha k'aˉ puiˉ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ taˍ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ a shaꞈ g'a te ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ ve, gu na-e piˇ ve, shu shawˍ baˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ awˬ chawˇ te ve, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, suh taˍ ve chaw kaꞈ k'awꞈ te tu piˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a biˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ laˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw ga piˇ ve, te piˇ te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chi ve lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ga piˇ ve pa taw, awˬ bon k'awꞈ g'a taˉ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn pui teˇ g'aˇ lehˬ a shu le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ yaˇ miˇ awˬ lawn chi ve htaꞈ Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 5 te leh 10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaˍkoˆ geh lo ca chehˇ la ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ leh yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ lo ca chehˇ la ve yoˬ. Hk'e pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ la ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ yaˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ kaꞈ suh ve yoˬ. Peuˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o shaˍ te shaˍ chaw maˇ la leh awˬ g'aˇ teˇ g'uiˬ uiˍ la ve awˬ hk'aw lo Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ lo hk'a biˇ chehˇ la ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ htaꞈ maˇ shiˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ jawˇmawˇ te la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi shaˍ te shaˍ chaw awˬ g'aˇ maˇ la ve, awˬ g'aˇ shaˉ uiˍ la ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi gaˬ k'o, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ htaꞈ chaw chi teˇ hpaˍ chi k'awꞈ hpfuhˆ laˇ tehꞈ hkiˉ ve pa taw, awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e gu taˉ le k'o, yaˇ paˍ ehˉ paw la ve k'o, tiˇ pehˍ tuˬ, yaˇ miˇ paw la k'o, a shaꞈ teꞈ tcuh tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu taˉ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, oˇ ve awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve Leˍviˆ chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ paw la ve yoˬ. Yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve chi awˬ hkiˇ awˬ na nyi teˇ g'aˇ ha k'aˉ luˬ diˬ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ lo shehˆ ha pa hk'a gaˬ aˉ hk'aw lo faˉ taˍ ve yoˬ le. Shehˆ ha pa hk'a gaˬ faˉ ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ kaꞈ shaˍ te shaˍ uiˍ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, faˉ maˇ g'a hpehꞈ la leh tehꞈ dawˇ ve yoˬ le. Hk'e pa taw, awˬ e hui lehˬ hk'aˬ hk'e te le k'o k'o, awˬ pon k'oˍ tehˉ teˇ maˬ hk'aw lo suhˆ tcuhˇ te leh hk'a leh shehˆ sheˍ leh, awˬ pon k'oˍ tehˉ hk'aw lo yaˇ paˍ ehˉ chi htaꞈ iˉ ve awˬ hk'aw lo, oˇ nyi laˇ iˉ kuiˬ iˉ kaˆ lawˬ hk'aw lo yaˇ paˍ ehˉ chi ve htaꞈ ca teh taˍ ve yoˬ le. Oˇ kaˬ lo yawˇ htaꞈ ca haꞈ nyi haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve awˬ viˉ ma htaꞈ kaꞈ oˇ kaˬ lo pui leh, yaˇ paˍ ehˉ chi hk'aˬ hk'e k'ai la naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la naˍ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ viˉ ma chi ve htaꞈ lo ca nyi tcuh taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ ve yaˇ miˇ chi iˉ kaˆ ca hehˉ la ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ yaˇ miˇ chi ve yawˇ ve awˬ ceˬ ma teˇ g'uiˬ shiˍ laˇ leh, iˉ kaˆ lawˬ lo yaꞈ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo loˍ de kaˬ lo pon k'oˍ htaꞈ g'a mawˬ leh, awˬ ceˬ ma teˇ g'aˇ htaꞈ lo nyi leh, aˬ htoꞈ ma neˇ naˍ haˉ ca yuˬ nyi k'oˆ leh ca yuˬ tcuh ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, pon k'oˍ tehˉ a lo chi ve a lo hpaw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lo tiˉ caˇ ve yaˇ paˍ ehˉ chi ve a lo g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ chi ve a g'a mawˬ leh, jawˇmawˇ yaˇ miˇ chi ve ha k'aˉ ve nyi ma cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ ve pa taw, yaˇ ehˉ chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chiˇ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ ma ehˉ teˇ g'aˇ haˆ tawˆ la leh, nawˬ hui awˬ pon yaˇ paˍ ehˉ chi ve aꞈ cuˉ taw paˍ heuˆ gaˇ laˇ, yawˇ ca laˇ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ nyi chaweh g'a k'oˆ ve k'o, yaˇ paˍ ehˉ chi teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ e geh lo cuˉ hk'a leh g'a dawˬ leh chehˇ tuˬ a hkaw-anˬ kaꞈ g'a taˉ ve yoˬ. Peuˬ leh, yawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chi yawˇ ve yaˇ paˍ hk'e shawˍ leh awˬ yanˇ uiˍ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ chi htaꞈ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ le. Chi ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chi lehˬ jawˇmawˇ ve awˬ yaˇ miˇ tehꞈ tehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chi yawˇ ve awˬ pa tawˇ piˇ taˍ ve yaˇ paˍ ehˉ paw la ve k'o, tiˇ pehˍ tuˬ iˉ kaˆ lawˬ hk'aw lo yuˬ baˬ keu leh a shaꞈ suh piˇ tuˬ, te tcuh tuˬ tawˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ehˉ hpehꞈ htaˇ a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ pa teh taˍ ve tawˇ chi ve htaꞈ yawˇ chi maˇ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ chi ve htaꞈ ha k'aˉ ve nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ ponˬ piˇ leh, yawˇ ve yaˇ paˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yawˇ yaˇ paˍ ehˉ chi htaꞈ a shaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi lehˬ aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, yaˇ ehˉ chi ve htaꞈ yawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ha k'aˉ ve nyi ma cawˬ ve pa taw tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ bvuhꞈ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui jawˇmawˇ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ geh awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve, ha k'aˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ chi htaꞈ a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ taˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ leh ngaˬ hui nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a shu htaꞈ k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o, Dawˍkaˍ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve Dawˍkaˍ awˬ lawn htaꞈ Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 36 te leh 42 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Yuˇpeˍ venˇ awˬ hk'aw lo Taˍbiˆtaˆ meh ve awˬ laꞈ g'awˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ meh oˇ ve Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o Dawˍkaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ chi lehˬ daꞈ ve kanˉ te leh shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi gaˬ leh yawˇ lehˬ naˬ leh suh k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Luˇdaꞈ venˇ lo chehˇ taˍ ve Peˍtruˆ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw, chaw nyiˇ g'aˇ chi k'ai leh ca kuˬ tcuh ve yoˬ le. Peˍtruˆ te leh Yuˇpeˍ venˇ lo k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ mehˇchawˇma teˇ g'uiˬ hk'a biˇ Dawˍkaˍ awˬ paˇ lo mui leh hawˬ leh, Dawˍkaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, te piˇ taˍ ve, tawˇ piˇ taˍ ve aˉ po veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ ga laˇ te laˇ chehˇ ve, cuˇ ve awˬ hk'aw lo kehˇ hawˬ ve teˇ hpaˍ te chehˇ ve yoˬ le. Oˇ kaˬ lo Peˍtruˆ lehˬ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˆ k'ai tcuh leh, yaˇ miˇ chi ve Taˍbiˇtaˆ-oˬ, tuˬ lo tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ yaˇ miˇ Dawˍkaˍ chi lehˬ a shaꞈ k'awꞈ g'a teꞈ taˍ ve yoˬ le. Chi ve awˬ lawn nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Dawˍkaˍ lehˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ g'uiˬ yawˇ awˬ paˇ awˬ kuiˉ lo mawˬ chehˇ ve ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ ha k'aˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e le, te piˇ, ga piˇ, taˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, yawˇ geh lo ha k'aˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, hk'aˬ te chi te lo kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ, g'a kaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ pa taw, g'a luˬ g'a shonˇ k'ai ve cawˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ maꞈ htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai paˆ k'ai leh awˬ ti teˇ kaˬ lo g'a ca pa chehˇ ve, nyi ma hk'aw dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ leh, shu geh lo hkehˉ chaw g'a ca te ve pa taw, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a shu yawˇ ve yehˬ k'a hk'aw leh caˉ daꞈ ve pa taw, nyi ma g'a haˍ g'awˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon g'a dawˇ hkiˉ ve, g'a hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve pa taw, g'a hpehꞈ bawˬ ve g'a tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ ga piˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, nyi maˇ mawˬ g'a ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ iˉ kaˆ htoꞈ ve pa taw, luˬ k'ai shonˇ k'ai ve pa taw, ga piˇ tuˬ luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˉ lo kaꞈ hk'a biˇ g'a hpuˇ chehˇ, g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ tuˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˉ lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma te piˇ g'a hpehꞈ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha kaꞈ haꞈ pehnˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a shuˍ, peuˬ k'o ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha k'aˉ puiˉ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te maˍ taˉ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve te piˇ te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ te piˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ te tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chaw teˇ hpaˍ ha k'aˉ daꞈ ve hk'a biˇ kaꞈ cawˬ la chehˇ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e pa taw ngaˬ hui awˬ moˍ tsuhꞈ teˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve, shu htaꞈ ga piˇ ve awˬ moˍ teh ve cawˬ ve, naˬ la gawˬ la laˇ k'o shiˍ k'ai maˇ g'a k'o, kaˇ teˇ g'uiˬ te leh shiˍ k'ai piˇ ve awˬ ceuˬ ga ve cawˬ ve, peuˬ k'o naˬ gawˬ ve mawˇ jaˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ pa taw awˬ moˍ ehˉ te leh yawˇ htaꞈ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e le, hpu tanˇ ga piˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te g'a ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ moˍ laiˉ moˍ laiˉ moˍ, chaw yaˇ chaw chaw ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga daꞈ ve awˬ moˍ laiˉ moˍ laiˉ moˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la chehˇ peuˬ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ga piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ te piˇ ga piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hpu shi awˬ g'aˇ maˇ cawˬ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ga piˇ g'a le k'oˆ leh teˇ hpaˍ hpaˍ ve nyi ma shiˍ hk'aw chi hk'e dawˇ mawˬ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve aˬ htoꞈ ma te g'a le. Nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ te leh ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw ga piˇ g'a-oˬ laˇ? Chehˇ kuiˬ piˇ g'a-oˬ laˇ? Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve hpu taˇ cawˬ laˇ? Hpu taˇ ga piˇ g'a laˇ? Maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ k'o kaꞈ, ngaˬ hui yawˇ hui awˬ pon bon lawˬ piˇ ve, G'uiˬsha geh lo hkui tcuhˉ teh leh, yawˇ hui hpehꞈ gaˇ chehˇ ve heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha geh teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh lawˬ hkawˉ piˇ ve chi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo te hpehꞈ ve yoˬ le. Pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ chaw yaˇ chaw chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e le, ga daꞈ ve, bon lawˬ piˇ ve, pehˬ piˇ ve, tanˇ piˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh te g'a veuˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ taˇ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ ha k'aˉ awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ hiˉ na shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha awˬ lawn ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve peuˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw chawˇ htawˇ kaꞈ a shu yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ pon ceh teh taˍ ve maˇ heˆ leh, ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ chaw yaˇ chaw chawˇ ha k'aˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo pehˬ piˇ te piˇ ga piˇ bon lawˬ piˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le k'awꞈ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve awˬ ti teˇ kaˬ le awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ sheˍ. Nyi ma hk'aw dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn kaꞈ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon shiˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hiˉ yuˬ ve hk'a shuˍ, g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'a shuˍ chaw yaˇ chaw chawˇ ha k'aˉ puiˉ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.